Pour sponsoriser tout ce qui est affichage, etc. Je remercie aussi tous les sponsors sans exception qui sont sur l'affiche, donc je ne vais pas les citer au risque d'oublier un parmi eux. Je remercie tous les présidents d'APC limitrophes qui nous ont vraiment aidés. Boukhlifa, Tel Hamza, Tichy, Barbacha, Ouadrir, Al-Qsor, Melbou, Aoukas, etc. Donc on les remercie. Je remercie tous les membres de l'association qui ont travaillé dur pour réaliser tout ce rêve. Je remercie tous les travailleurs qui ont travaillé sur le site, donc pendant la nuit pour aménager ce site. Et là, je termine pour ne pas oublier, à remercier vivement, je clôture, l'initiateur et le fondateur de ce festival, mon frère et cousin, Boubacar Khalfaoui, qui est avec nous. Alors là, je ne vais pas tarder pour passer la parole. Je commence par monsieur le député. إذا زوردني غازول في الأول أتنجح ثمغراي ثم قرنت زمان كان الدنيا غير قنر تجميلت يكراوينا يديف كان فوس المعاونة يوكن ثمغراي أتسيليا هم زوار ذيك سن ذيك مثلا on ne peut pas le dire assez on ne peut pas assez le dire cette région peut être fière d'avoir des hommes comme Boubacar Khalfaoui qui est ici qui est l'initiateur le génie de cette initiative. Je ne le dis pas par démagogie, je vous assure que je le dis du fond du cœur. Et à chaque fois, nous qui sont désespérés de ce pays peuvent retrouver l'espoir. Il existe un génie populaire. Il existe des génies dans ce pays. Il suffit tout simplement de leur faciliter la tâche, de les laisser travailler tout simplement. C'est avant tout une initiative citoyenne qui a été peut-être qui a été aidé par les pouvoirs publics, aidé par les sponsors. ولكن السيء تفسكين وسيل le festival وسيل ولا قال ذي كانت سمغرا إلى قذيلي ça va être le début de quelque chose. أو فنا ربي ثمغرا كل سقاسة سيليا وتسيليا راه كان داك جوا كاين السلام اتسيليا كل كومون كل تدار هاي مثلا السيد سيمبوليكمون تمغرينا تصبحت ذيك جوا سي با بارازار تزارين بالليل جاينا مثلا ذا المرسى المجاهدين ايطاليا قال وقت الحرب التحرير ذا المرسى الموفمون سيتويان واذا كيتناغن اللي جون المزيانين كيتناغن غير في لي ليبرتي ومازال ان شاء الله الصغر الزاد ان شاء الله تيلي لهنا يوكن لا كولتور يوكن يدلس هذه رنو غادي دو غير الزات مثلا كي السلامه واذا كيسي قارن باللي هاد سي اون انيسياتيف ما توسات جوا هاد دايت بيمون نعم ما توسات قال سليمان كاينين داي سليمان خاطر لا كولتور سهره لي فرونتيير هاد مثلا لا كولتور سهره لي فرونتيير ايوا شو ثم غراينا تسكاني لك مره اكملان تسكان كل تدارت كل كومين كان دافوش المعاونه غردينا الى كان دوار الزات هافوش ديك فوش مثلا يعطيكم الصحه ثنبرد. Merci Ymatna Jamal. Donc sans plus tarder, je passe la parole au président d'APC de la commune Boukhlifa, Ymatna Salah. عندنا زول في الهوان العسلامة نون أين ردينا كانك عندنا العسلامة نون سيسم les élus de la commune وعندنا فرح منا يعطيكم الصحة يعني تسيم جميع غردية. Et je tiens aussi à remercier les gens qui sont venus de loin. يعني ils ont donné de l'importance à ce festival. يعطيهم الصحة. ودنيني pour يعني c'est la première fois. Merci Monsieur le Président. سورنا عدي donc يمثلنا طارح الناش maire de Béjaïa. Et vous savez, قريدا دثكالي وباسكي ماس خلفاوي. Voilà, donc Monsieur le Président. سي با فرتايس. بون السلام عليكم منزل في الاوان. تو دابور اشكر بزاف يمثلنا بوبكر كي تان كوزان داير باستا خلفاوي ماستين خلفاويه واشكر هذاك تذويكلا نجوى يعني دافوار بي اورغانيزي الفيستيفال هنا. و الميريت سيرتو لو غران ميريت كي لو ريفيان سي ك
تمورت نجوا ولا شيت كتقار ديما ترحم ربي نزد عليك لي باتيمون هاد القيمه كي البالكون سين الطرمبي تمورت نجديك الحسن العربي خلفاوي الحسن العربي غاتصنت عمي طاهر صنت لايك تمورت ينسى تسني وسام قدرنا يما جوا يعني جو ريغريت كان ربي مازال الحي الزر امشي كراس مثلا بوبكر الواحد تيدوك لوات بيمون واحد تو لي زورغانيزاتور اذا راند نروح نجوا يلون سيتي en quelque sorte. Et pour terminer, je demande officiellement à monsieur le professeur Semen Hajir et à monsieur le directeur de la culture Mourad Nasser d'inscrire le festival Aïna au niveau du ministère de la Culture. Et je vous remercie. Merci, Monsieur le Président. Donc, on a nos présidents d'APC, Talah Hamza et Ouadrir, qui disent un petit mot. Voilà. Salam alaikum. Zoul Filaoun Mara. D'abord, je vais être bref. Nous sommes honorés d'être aujourd'hui parmi vous. Je souhaite plein succès. Nous souhaitons plein succès le festival Nzouen. Inch'Allah, il va être pérennisé, il va être institutionnalisé, que ce soit ici ou ailleurs. Plein succès le festival Nzouen et à tous les organisateurs, à tous ceux qui sont présents aujourd'hui parmi nous. يعطيكم الصحة دبور أشرف فيها الشرف مكينة au nom et au nom des citoyens de la commune de la Hamza, je veux transmettre tous mes remerciements et félicitations pour cette réussite. D'abord, je suis fier et heureux d'être dans cette localité.